Varsa. Varsa, Elias, co chaval? Ne, bo to je. Já jsem celý den tam obrán, díl jsem bychom na cestě spal.
Shut up!
دیگه از ولی چه تر پرکنان سپاکی؟ یا باشه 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 ماما شو خمیزا خوشی؟ ابرو؟ رسما بالش تو خوشی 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 رسما بالش تو؟
این برم بازی که این تاچه راست خیلی من دفعه صدشون کنیم
نه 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 تا بس یاد نظر آسه هم کنید آسه هم کن یه ما باشه بوسه پایده Tamam biraz daha, tamam biraz daha. Yok. Yansıyım bu, bir hes, bu Hani çift yaşlılık varsa? İyi.
قلب. Laat het terug in elkaar liggen. Maar pas aan het gaan doen. Jij hebt elkaar 20 nog niet verloren.